Number 1. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 12 Gs. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DCGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa Gabos, mga tugang ininang kabilugan kan mga bareta ngunyan na pagkaga digdi sa radyo DCGB. Ako po ang sa inumangin tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Raz Luna. Sa pamayo ng mga darakulang bareta sa lado lokal, emergency cases pwede pang akoon sa BRTTH. Mga barangay sa Daragalbay papatubigan kan na Bicol Party List. Sa lado nasyonal, 10 milyones doses din bakuna maabot sa masunod na simana. Duterte may basihan na pugolan ng mga cabinet members sa daing magatindir sa pagdangog kan Senado. Bareta sa ibang nasyon, Japan na yugyog ng 6.2 magnitude na kusog ng linog. Sa laro ng sports, North Korea sinuspindir kan International Olympic Committee. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Handa man giraray na mag-ako ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Yung mga emergency cases series sa mga nabadil na aksidente na saksak kasi niba pa nanangay po ng emerhensyang pagtaon ng atensyon medikal. Ang tinawon ng paliwanag ni BRTTH Medical Director Dr. Eric Raburar sa pagkasabi na maski nga sindan eksklusibong COVID-19 facility na dapat magtaon ng atensyon sa mga pasyente tinamaan ng virus sa lagat. Kaya maninda pwedeng babayan mga emergency cases. Sa ibang nalado mga bako emergency cases o COVID-19 related cases, pwede nang i-refer sa ibang government as in private hospitals. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Nakatabang nakasurog pa. Kailang pinatulayan ka na Bicol Party List sa sindang pagtaon ng tabang sa mga nangangaipo. Ang siring na bagay nangyari matapos sa sindang magdonar ng mga materyales para sa atop na pinapagibong Mission Church sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Ang roofing materials na i-deliver na sa nasabing lugar takaning magamit na sa mas lalong madaling panahon. Ibong nalarong Barangay Pastoral Council nagpaabot maning pasalamat kay Bicol Representative Saldico. Kasi Representative Pino Garbin sa donasyon na pagsasabi na dakulay ng tabang para mahaman ang simbahan sa mas lalong madaling panahon. Hatod sa Indukan. Alaxan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan tapos ang laban. Ilawan ng asigurasyon ni Bicol Party List Representative Saldico na sinda mapagibon ni mas dakol pang water system project level 2 sa mga barangay Candaragalbay sa mga masunod na bulan. Nasa nampayag matapos na inauguraran ang mga proyekto sa nagkapi ng barangay kanasabing Banuaan, Kasuwapon kung saan kamawatan kainin na matawanan ng sufficient supply ng tubig ang mga residentes para sa inang arual daw na pangay po. Enot kayo ng Bicol Party List na nakatagam or may nakatagaman 200 bilyones pesos na pondo para sa water system project level 2 sa iba-ibang barangay kan Kabikolan. Hatod sa Indukan. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Sa
giraray na nangaporan ng Department of Science and Technology Philippines Institute of Volcanology and Seismology of PVOX sa publiko na rin ang pagpakiaraman, pagkarawan asin paghabason ng mga ikipay na pinagamit nila sa pagmonitor kan mga hiro kan aktibidad kan bulkan mayon. Sinabi ni DOST PVOX Mayon Observatory Officer in Charge Dr. Paul Alanis, iguan na nagkapirang beses kan mga nakali sa taon na may mga insidente ning pang-aabas kan sa mga instrumento kaya maigot nindang pigsa papasabot sa publiko. Ang importansya kan mga nakataltag na ekipahe. Paliwanag ni Alanis na in kaso na waraan mga ekipay sa pamitisan kan bulkan, madidipisilang sindang i-monitor ini asin pwede magresulta sa pagkabugtak sa peligro kan komunidad. Naglalawon si Alanis na dain na maotro ang mga pang-aabas sa sindang mga kagamitan. Ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Preparado ng gobyerno lokal ng Legazpi sa pag-akseptar ng mga non-COVID-19 patients sa Legazpi City Hospital. Yan ang pinag-anunsyo ng Alcalde Nuevo Rizal sa Gilibong Press Conference kaswapon kay iba ng mga personal sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital o BRTTH. As in Office of the Civil Defense Bicol, sigon kay Rosaldo ang simana nang nakalis kan makaoron niya si BRTTH Medical Chief Dr. Eric Raburar as in naghagad na si Raburar rin tabang sa mga pamayokang syudad asin munisipyo dahil sa padago sa paglangkaw ng kaso ng COVID-19 na singkadaklan digdiyan naka-admit sa indang ospital. Pinag-asigurar ka ng alkalde na matatawanan pa ni magkakanagong medikal na atensyon ang mga personang mapasiring sa ospital sa syudad. Sa unya na nga po si Rosal sa publiko na magsunod mang giraray sa public health standards na kaning daing maulakitan kan nakagagadan na helang na COVID-19. Hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Uminabot na sa 1,654,639 na estudyante na ka-enroll sa manlain na eskwelahan sa rayon para sa school year 2021 hanggang 2022. Ilan dato sa pinalawas kan Department of Education Bicol para sa Regional LIS Quick Count Enrollment kung sa probinsya kan Albay. Ikaw rin maabot sa 246,626 sa kapag-enroll. 177,643 sa Camarines Norte, 406,887 sa Camarines Sur, 90,158 sa Catanduares, 32,590 sa Irigasire, 54,711 sa Legazpi City, 41,557 sa Ligao City, 252,932 sa Masbate Province, 23,477 sa Masbate City, 61,233 sa Naga City, 157,715 sa Sorsogon Province, 60,653 sa Sorsogon City, asin 38,457 sa Tabaco City. Sa nasabing numero, 1,580,556 digdiyan na ka-enroll sa pampublikong eskwelahan, 72,755 sa privado, 1,329 sa mga state universities and colleges, asin 14,540 sa alternative learning system. Hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kay Nick. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixin Capsule, samahan pa ng Mixin Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing na kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. DCGB Bareta alas 12. Panaos kita sa mga baretang unyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Biglalao man na maabot sa nasyon sa mga masunod na simana ang kadagdagan na 10 milyon na doses din bakuna kontra COVID-19 gikan sa COVAX Facility ng World Health Organization o WHO. Ini sigun kay WHO Country Representative Rabindra Abisangi na magayon ng bareta para sa nasyon. Sinabi niya nga nasabing supply ng bakuna posibleng mag-abot sa ikatuloy kaapat na quarter kan taon na makatabang na mabakuna ng mas dakol pang mga Pilipino. Katakod kay ni pinag-orgulyo ni Abisangi
Now minabot na sa 13 milyon na doses din bakuna na ang i-deliver kan vaccine sharing platform na COVAX facility. Mantang na sa pinakabagong datos kan National Task Force Against COVID-19, puminakol na sa sobra sa 16.7 milyon na Pilipino ang nakaresibi na nin bakuna sa nasyon. May legal na basihan ang direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte na pagbawalan ng mga miyembro kang gabinete na mag-atendir sa mga investigasyon kan Senado. Sigon kay Presidential Spokesman Harry Roque na pwede magpaluwas na executive order ang Presidente para maging formal ang bagong direktiba sa gabinete. Sinabi pa ni Roque ng desisyon kan Korte Suprema na dahi pwedeng i-cite in contempt ang sarong opisyal kung dahi nasipot sa investigasyon. Pero nang pinagbawalan kang Presidente ang gabinete na mag-atendir sa investigasyon kan Senado dahil sa pagsayang sa nanin oras asin panunupog kan mga senador. Sinabi ni Senate President Vicente Tito Soto III na bahala na si Presidente Rodrigo Duterte kung dain niya papatindiron sa mga hearing kan Senado ang mga miyembro kan sayang gabinete. Sinabi ni Soto na prerogative ni kan Chief Executive. Reaksyon ni Soto sa mga pahayag ni Presidente Duterte manungod sa gag order sa mga miyembro kan gabinete na mag-atendir sa mga Senate hearing. Welta naman ni Soto na otobon pa manggirare kan Senado ang sinang legislative oversight function na siguro na nagagastos sa nanintama ang pondo kan nasyon sa mga proyekto sa programa na inaprubaran kan duwang sanga kan Kongreso. Mantang sinabi man ni Senador Laila de Lima na pinagalaoman ang pagpugol ni Presidente Duterte sa mga miyembros kan gabinete na baghampang sa mga pagdangog kan Senado. Ay tutubod ini na kamawatan man sana ni Presidente Duterte na may salbar ang Davao Boys sa pinagtutubodan na isyu kan korupsyon. Mapaluwas ang Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO ang Justice Department kontra kay dating Presidential Advisor Michael Yan o Yang Hongming. Yan ang sinabi ni Justice Secretary Menardo Guevara matapos na hagado ni Senador Richard Gordon na iyo ang chairman kan Senate Blue Ribbon Committee na may pugol sa investigasyon sa pinagasabing maanomaliyang handling kan pandemic funds kan gobyerno. Ipinagordon kang Senado sa nasabing lookout bulletin kontra kay Yang kan Lunes para mapagulan ini makaluwasing nasyon mantang nagpapadagos ang pagdangog kang Senado. Habang kay nipi paabusuan man ni Gordon sa Justice Department of Science ng Committee and kaso magdesisyon si Yang na magluwas nin nasyon na sinibapang mga ininsuan kay ni. Denot kay ni nagpaluwas naman in ILBO ang Bureau of Immigration of BI kontra kay dating Budget Undersecretary Lloyd Christopher Lawas and 7 iba pang opisyal kan Pharmaleaf Pharmaceutical Corporation matapos ipinag-orden ni Senador o Senate President Tito Soto III. Para sa ibang nasyon, Yunugyog ning 6.2 magnitude na linog ang Ibaraki Prefecture sa Japan kasodma September 14. Eristro ng epicenter kay ni sa 32.2 degrees north latitude as in 138.2 degrees east longitude as in may raram na 450 kilometers. Kaya man ipinaluwas na tsunami warning ng Japan as in dahil man eristro ng danyos as in nakulugan sa nangyaring linog. Bareta sa lado ni sports. Formal nang sinuspindir kan International Olympic Committee ang National Olympic Committee kan North Korea dahil sa daig pagpartisipar sa minatapos pa sa ng Tokyo Olympics. Sinabi ni IOC Chief Thomas Bach na matatapos ang suspension sa North Korea sa katapusan kan 2022. Dahil pwedeng magkawat ang North Korea sa maabot na Winter Olympics sa Beijing, China. Ipinaluwas kan IOC ang desisyon kasunod kan sa inang ginibong pagtiripon. Sa mga maabot na aldaw, ang sarong persona dahil na nangangipunin organ transplant dahil na kay puwaning donor kundi ipiprint na sana ang bagong organ para sa iya. Sinabi kan mga eksperto sa siyensya sin medisina na kaabante na ning sarong lakdang para sa realisasyon kay ni sa pagkamukna kan Chanel. Sarong teknik na nagtataon ng oportunidad sa mga scientifico na siriponan laog kan lawas din tao at talagang malino na malinaw dahil nagibo kan Chanel na maging transparent ang mga organs. Ang Chanel part kan dekada ng lakdang sa siyensya para ma-perfect ang optical clearing, pamahiling nin maray kung paano nagtatrabaho ang mga tissue sa sin organ sa laog kan lawas. Ang Chanel acronym kan small, missile mediated, human organ efficient clearing and labeling. Istorya na iiba. Tinawaran kan Guinness World Record din titulong most signatures tattooed on his back ang social media entertainer na si Frankie Matas.
Igwasan 225 na pirman tattoo gikan sa iyang mga amigo, kaming bida sin mga sikat na Hollywood celebrities. Nagtatrabaho bilang tattoo artist si Matas kang naisipan niyang magpuon ng kakaibang proyekto na mga katabang sa pag-promote kan sa iyang tattoo parlor. Ang proyekto na sa iyang naisip itong papirmahon sa iyang likod, ang mga amigo gamit ang tattoo machine. Kan makapira ng gabos niyang mga amigo or makapirma ng gabos niyang mga amigo, mga kapamilya naman niyan hinagada ng pirma. Nagsunod din sa mga sikat as yung pinag-iidolo niyang mga tattoo artist, ang pinagtato niya yung pirma sa iyang likod. Sa nagpundo sa paghagad ng pirma si Matas, pati mga sikat na Hollywood celebrities nakapirma naman sa iyang likod. Pinapirma niya ang mga ini gamit ang marker asin sa kanya sa kanya pinapatato sa iyang parlor pero minsan celebrity na mismo ang nagtatato ang sa ilang pirma. Nagkapera sa mga ini sina Will Smith, Gerald Butler, Elijah Wood as in creator kan Marvel Comics na si Stan Lee. Uminabot din sa mga dekada bago nakatipon ng 225 ang pirma si Matas dahil bako ini naging madali dahil nagkapera ang celebrities man na nagsayuma sa iyang request. Sa ngunyan dahil pamplano na magpundo sa pagpapatato si Matas sa hiling niya, papaabuton niya pa ng 300 ang mga pirma sa sayang likod kay ba ng pirma kan Tito ng Albay na pamoso naman. September 15, kan taon 1898, kan buksan ng Malolos Congress sa Barasuin Church na may 95 na delegado hali sa manibayang parte kan nasyon na nagtiripon para sa National Convention of the Philippine Revolutionary Government. Ang election kan Malolos Congress delegates ginimo sa pagultanan kan Hunyo 23, sagod September 10 kasunod kan Declaration of Independence gikan sa Espanya kan June 12, 1898 sa Kawit, Cavite, kasin transformasyon kan dictatorial government pasini sa revolutionary government kan Hunyo 23 kan nasabing taon sa Rosa Enot Dalay kan Malolos Congress iyon ratifikasyon kan September 29 kan June 12 Declaration of Independence. Yan ang mga bareta sinurat sa DCGB Newspace. Padara magtabang News Director din pala sa Semi News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sino naging tagapagbareta kunyan na pagkaudto. Ako po sa Rans Luna. Maghali na magbuknat. Masunod ang programa ang Iskaramusa. Kay Bas Angel Mustasa. Pagkatapos na nagkapir ang mga pakiramdam. Ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga. Ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow!